Hai rimchaksoa sakantikon, ripengrang, da·ororode anga na·songna continuously koborrangko, video-rangko tariatna man·jaenga. Uni a·selo anga on·tisa, anga an·tangba mo namede nikjaenga, indiba uni reason-ko anga na·songna knala aganatgen video tarie mo, full video tarie aganatgen, indiba da·alde anga na·songko distraction ka·na gita dake sikjaha, da·o an·ching joljol koborrangko knangainajok mo. Ripengrang, na·song mijalonin, Hindurangba ong·jamaina, Muslimrangba ong·jamaina, Pope Francis-ni sea rarikosa, an·chingni Indian media-rangoba aro dingtang dingtang koborrangoba na·song chapa ka·arangniko, discuss ka·arangniko niktokenggen mo. As Christians injokode, an·ching Baptist-an ong·jamaina, Catholics-an ong·jamaina, Christians ine injokon, an·ching darangko man·chapen, Isolo Jisu bebe ra·gipa darangko man·chapen Christian ine agana mo. Da·ode uni a·selo, an·ching sakantian Pope Francis-ni bidingo name aro tale ma·sie ra·na nangchongmota ine anga aganatgen. Pope Francis mijal ba April-ni 21, 2025-ni salo a·gilsakko wate re·angaha. Bia a·gilsako bilsi 88-rangona janggi tangangaha. Bia Christian-rangoni saksa rongtalbegipa aro ka·sabegipa saksa leader-san ong·aigija, a·gilsakni most powerful man-ni list-oba na·song bini rank-ko niken, number 6-rango. Ripengrang, a·gilsak gimikko bang·a mane cha·gipa manderang gnang. Aro a·gilsako bang·a bilakbegipa country-rangba gnang. Da·o country bilaka means de ua country-ni leader-koba most powerful man-ni list-on gatgen. Indiba na·song nikrongenggen, Pope Francis-ko 6-gipa rank-on niken. Iano an·chingni India-koba namen bilakgipa country inen chana aro Prime Minister Narendra Modi-koba saksa bilakbegipa leader inen chana. Indiba ia Prime Minister Narendra Modi aro una agre dingtang dingtang France-ba ong·jamaina, Germany-ba ong·jamaina, ia country-rangni leaders-rangkoba bilakbegipa leaders inen agana. Indiba urangkoba break out ka·e ba beat ka·eming na·song 6 rank-o niken. Bia a·gilsakni powerful man-ni list-osan na·song nikaijawa. Spiritual leader-rangni list-osan biko nikaijawa. Vatican City ba Vatican City country-ni rajachim ine inoba maming gualani dongjawa. Mainanoba Vatican City-chide judicially-ba ong·bo aro legislature ba legislatively-ba ong·bo, gimikan Pope-ni ning·on ong·a ba Pope-ni under-on cholina nanga. Da·ode uni a·selo a·gilsakni bang·a world leader-rangan Christian ong·jagenchimoba biko grongna re·anggipa gnangchim. Jekai an·chingni India-oniba Prime Minister Narendra Modi-ba Pope Francis-ko grongengachim skango 2021 bilsio aro bini blessing-ko ra·e re·baachim. Mane altogether aganata ong·ode bini influence bang·achim. Da·ode uni a·selon jen somoio bia a·gilsakko wate re·angaha ine koborko man·on, a·gilsakni bang·a world leader-rangan react ka·aniko dakaha ba duk ong·chakaniko parakaha. Jekai iano Ukraine-ni Prime Minister Zelensky-koba niken, uni ja·mano Vladimir Putin, UK-ni Chancellor, Prime Minister-rang, uni ja·mano Emmanuel Macron, France-ni, Italy-ni Giorgia Meloni, aro India-oni Prime Minister Narendra Modi. Aro una agre Germany aro various dingtang dingtang Philippines, bang·a country-rangni leader-rang an·tangtangni duk ong·chakaniko parakataniko daktokaha. Da·o na·song darang world leader-ko agane Donald Trump-ko jachangatani a·selo mai Donald Trump-de react ka·jama, mamingkoba bede aganjachim mane nang·ode nibo ripengrang na·song indaken bang·a kobor agangipa, bang·a news agangiparangonikon knagen, media-rangona kingking, an·chingni India-ni mainstream media-rangona kingking. Donald Trump-de mamingko react ka·jaha, duk ong·chakanirangko, kalnimanirangko dakchakjahade ba dakpajahade ine agananirangko na·song bang·en knagen, but indake ong·ja ripengrang. An·chingni Christian-rangonin saksa re·dilgipa, saksa dilgipa leader siengon, saksa Christian ong·e, saksa Christian country-ni leader ong·e, maina duk ong·chakjana, maina kalnimchakjawa mo. Iano na·song nibo bini an·tangni Truth Social media handle-o tweet ka·enbani bini duk ong·aniko, kalnimaniko biaba parakataha. Rest in peace Pope Francis. May God bless him and all who love him inerang seaniko na·song niken. But Trump indita sentence mangmangon maina kattako bon·ataiaha ine nang·ode nibo ripengrang uniba mingsa reason gnang. Re·anggipa 2016 bilsirango Pope Francis-ara Donald Trump-ni against-o ge·sa statement-kon on·achim. Aro ua statement-ra maichim ine inode, Donald Trump uno mitingo Mexican-rangni against-o dingtang dingtang on·tisa ong·gija step-rangko ra·engachim je bisongko argatgen, iano dongna on·jawa ine ingipa kattarangko aganachim, doke rikgen ine ingipa kattarangko aganachim. Da·ode uni a·selo Pope Francis-ara uno mitingo Donald Trump-ko aganachim je Christian torom, na·a saksa Christian ong·ode, Christian toromode indake dakgipakode skija. Saksa sakgipinming melie nangrime ka·sagrike aro kema ka·grikanikosa agana skia. Indiba Donald Trump da·o indake dakgipa step-rangko ra·engaha, means de biara Christian-an ong·ja, Christian ong·ode bia indaken dakjawachim. Trump, na·de Christian ong·ja, inerang statement-ko on·achim. Da·ode ia statement-ko knaon Donald Trump-ra namen ka·a nangaha Pope Francis-ko. Aro unonisa Donald Trump aro Pope Francis-ni relation-o indakpile in-depth namangjaha. Aro uni a·selosa Donald Trump chong·motan Pope Francis sea ja·manba indakpile, you know, sena gita dake, sentence-rangko sena gita dake, katta bang·e sena gita dake, efforts on·jaha ineming nikatna man·a. Indiba da·o na·song daran ma·sina siken, ia Pope Francis-ara mai dake powerful man-ni list-o re·baenga, aro uni ja·mano banonichim biara ine inode nibo ripengrang. An·ching sakantian ma·sia, aro ma·sija ong·ode da·ona na·songna aganatenga, ma·sina nangchongmota aro da·o angni aganata ja·man ma·sigen. An·chingni a·gilsak gimikko, ba an·chingni a·gilsako number one religion population-an ong·enga Christian. Manede an·chingni a·gilsako Hindurangna bateba, Muslimrangna bateba, Christian-rangan jelbata, mane bang·bata. Da·o na·songna anga ge·sa map-ko mesokatenga, ia nibo. Iano na·song jegitaba blue colour-chi highlight ka·e donenganiko nikenga. Ia gimik country-an Christian country ong·a. Na·song nikengabamo iano blue colour-chi a·gilsakni bang·a country-rangan aro bilakbatgipa, bilakbatgipa country, jekai USA-ba ong·bo, una agre Russia-ba ong·bo, ia indake dakgipa country darangan Christian country-rangan ong·a. An·chingni a·gilsak gimikko Christian toromko follow ka·gipa, Christian religion-ko ra·giparang 30 plus percent-rang gnang. Uni ja·mano Muslim toromko ra·giparang 24 percent-rang gnang. Uni ja·mano Hindu toromko ra·giparang 15 percent-rang gnang. Da·o jegitaba a·gilsako Christian-rang gnang, urangoniba Christian-rangoba Protestant-na ba Baptist-na una agre dingtang dingtang torom ra·giparang gnangmo. Da·ode indita bang·a Christian ong·genchimoba. Indiba urangon, urangnaba batenga Catholic torom ra·giparang. Total jegitaba an·chingni Christian gnang a·gilsako urangoni 50 percent-rangna gita dakede Catholic torom ra·giparangan ong·enga. Mane direct aganata ong·ode an·chingni a·gilsako bang·a Christian uarangara saobarangmo Baptist toromo pangchakeming bebe ra·giparang gnang, dingtang dingtang toromo pangchake bebe ra·giparang gnang, Isolko olakkigiparang gnang. Indiba 50 percent-rangna gita dakede Catholic toromo pangchake Isolko bebe ra·giparang bang·bata. Da·o total Christian-rangoni 50 percent-rangna gita dakede Catholic-rang ong·ani a·selo aro Catholic-ni dal·batgipara Pope ong·ani a·selo Pope maiko aganenga, maiko agangen, maiko discussion ka·gen, maiko decision ra·gen, aro mai niamko ra·bagen. Ian namen matter ka·bea. Okay, ripengrang, da·o an·ching Pope-ni dongchakram biapko niangna. Da·o Pope-ni dongchakram biapko niata ong·ode, ripengrang, ia kai nibo, ian ong·a Italy. Mo, saobarangde agangen Italy ineming da·ode direct aganjo aganaiaha. Indiba angade Italy inen jakkalaiamo. Da·ode ian ong·enga Italy. Italy-ni skotongan ong·a ba capital-an ong·a Rome. Aro Rome-ni ning·on ge·sa chonbegipa country gnang, jekon Vatican City ineming agana. Chong·motan iara Italy-ni ning·on, Rome-ni ning·on ga·akenga. Indiba Vatican City-kora Italy ineming chanja, iakode ge·sa country inesa, Vatican City ge·sa country inesa iakode channa ba agana. Aro na·songna anga iakoba clear ka·atjolna, a·gilsakni chonbatbegipa country ba smallest batgipa country ba ia Vatican City-an ong·a. Report-ko man·ani gitade ripengrang, re·anggipa 2000 bilsirango total 266 Pope-rang ong·anga. Manede sak 265 ong·ahachim, Pope Francis-ara sak 266-gipachim, da·o biaba siahajokona. Da·ode uni a·selo bini sia ja·man jekon seokgen, Uade sak 267-gipasa ong·gnok. Pope Francis December-ni 17, 1936 bilsio Argentina-ni ning·o atchiaha. Bia 2013 March 13-oni 2025 April-ni 21-ona a·gilsakko watangan baksana kamko ka·angaha. Bina skangba indita sakrang Pope kam ka·anggiparang bang·aha. Indiba biara maina uarangna bate mingsingbata ine ina ong·ode ripengrang, mingsara ong·jok bini liberal dake kam ka·ani a·selo aro uni ja·mano an·chingni toromni ning·o LGBTQ community-koba bisong ba biara namen support ka·na a·bachengachim. LGBTQ community-rangkode skang skangode namen chonnika, onchepa, una agre toromoba accept ka·ja ka·ja dakachim. Mainanoba me·asaba ong·ja, me·chikba ong·ja ineming aganaba mo LGBTQ community-ni manderangkode. Da·ode uarangkode nai na·songde pap bang·a, pap dongen na·song dirike atchia, toromni ong·eba na·songkode accept ka·jawa, Isolba kema ka·jawa inerang skang skangode an·ching bang·en knachimba mo. Da·ode ua indake dakgiparangko ignore ka·eming LGBTQ community-ni mande ong·genchimoba Isolo bebe ra·e, Isolo pangchake janggi tangna sikgipa mande ong·ode, ba an·pilbaa ong·ode, darangkon Isolde mikkang nija, uan accept ka·aia inenggipa kattako bia aganeming uan support ka·na a·bachengachim. Iasan ong·aigija uan abortion ka·arangni bidingoba bia namen dal·e strictly step-rangko ra·achim. Jekon bi·sa gala ineming aganaba mo. Aro uni impact-kode an·ching sakantian ma·sia. Uni impact-de nibo an·ching Christian-rangnasan ong·ja. Christian toromoba an·ching skia mo. Bi·sa galara namja, bi·sa maibade namja ineba skia. Una agre an·ching Christian toromosan ong·aigija gipin jatrangchiba na·song nibo, hospital-rangoba na·song nibo mo, Christian hospital-san ong·aigija dingtang dingtang mo hospital-rangchiba na·song nibo nikbo mo. Na·song an·tangan ma·sigen uni impact-kode. Now, let's see, ripengrang. Da·o re·baenggipa Pope-ra sawa ong·gen aro badiaoni ong·gen. Ba jeba ong·china, naman ong·china, an·chingni Christian-rangonin ong·gen, obviously, darangan ma·sia. Aro Christian-rangoni ong·on, ian naman ong·china mo. Mainanoba 50% Christian-rangko re·dilnagipa, influence ka·nagipa ong·engani a·selo, yes, naman ong·china ine Isoloba bi·na siken mo. Daimang, ripengrang, da·o maiko aganna mo. Da·ode aden aganrongja, indiba and the last moment-o aganatna siken da·alde. Praise the Lord and may his soul rest in peace mo. Emang ripengrang, da·alni video-de ianon bonaijok, daimang na·song nisoenggipa sakantikon bilongen miteljok.